Dia mah serem mainannya batuk-batuk. Kalau dia mau belok kanan. Mesti dilaporin ke BMKG nih. Kenapa? Mulutnya erupsi mulu. Mulai batuk ah. Lebih dekat nyokap. Oh, iya. Terus? Temen pada main handphone ya. Oke, terus? Temen main handphone. Ya udah. Tapi lah. Tangan leopard, tas karpet. Iya, Bang. Kahari. Di pemuda tersat selanjutnya. Dah, belum closingan Pak. Udah closing diri ente. Kalau cocok apa enggak cocok? Ini apa? Iya. Iya. Nah, lu bantu dulu. Keluar sosmed yang Ini sama menjelang malam. minum dulu. Oh iya. Non Faris. Batuknya dulu. Jangan kayak orang mau nangis ngomongnya. Minum. Sebelum Gian pas enggak. minum. Apa yang mau dicurahin? mati. Bapaknya dokternya itu siapa? Ntar, nih bapak. Cara emang mukanya jelek. Ini apa ini ya? Lagi ketawa. Aman, non reaktif. Iya emang nggak reaktif. Non reaktif. Iya. Cuman Masalahnya kita dekat ya. kita dekat banget. Ekspresinya dia. Ada